Nuummi biilerlutik anngiortumik angallassisartut ulloq manna tikillugu iliuuseqarfigineqannginnerat taxartartumit uggorineqarpoq. Taannartaa aamma uggornarpoq. Ila, akileraarutip isertitassarigalugit ilaanni pinngitsoorneqartarput taamaalillutik. Inuugujoq pingasunngornermi aprilip arfineq-pingajuani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqaqqaassaagut, tassa nunatta USA-miit tiguarneqarnissaa innuttaasunit januaarimi februaarimilu ernumassutigineqarpoq. Amerikap qanoq iliuuseqaratarsinnaanera misissuinermi akissuteqartut 82 procentiisa ernumatigaat. USA præsidentiata nunatsinni innuttaasut ukioq aallartilaartoq aalassassimaartivissorpai. Toqqissisimananngeqaaq taamanili paasigatsigit. Ernumanngilanga kisianni soorunami eqqaaqattaarnalaarpoq. Tassa uani takusinnaavarput inuusunnerpaaq 16-inik ukioqarsimavoq, tassa akisimasunik. Taavalu aamma utoqqaanersaat 77-inik ukioqarluni. Innuttaasut peqqissusiannik ilisimatusarfik januaarip 28-aniit februaarip 16-ianut nittartakkatigut misissuinerani nunaqqatigut 308 akissuteqarput. Tassani misissuinitsinni ersarissumik paasivarput inuit ernumassuteqartut. Assigiinngitsutigut soorlu nunarput tiguarneqarnissaanut. Saniatigullu aamma paasivarput inuit pikkorissimasorujussuusut imminut assigiinngitsutigut allamut saasarnissaminnut. Nuummi ualeq manna naapitatsinnut USA præsidentiata Kalaallit Nunaat pillugu pititsinera inuunerannut allannguusimanersoq apeqqutigaarput. Naa, uanga allannguuteqavinngilara. Sunniuteqanngaarunanngilaq uanga nammineq inuuneriinnarpara. Misissuinermi akissuteqartut 82 procentiisa USA-p qanoq ilioratarsinnaaneranik ernummateqarput. Tarnikkut imaluunniit eqqarsariartaatikkut peqqinneq sunnerneqarsimavoq kisianni aamma inuit ilaat soorlu timimikkut peqqissutiminnut sunnersimapput soorlu niaqunngunerit, merianngunerit, naarlunnerit allatullu. Sinissaaleqinerlu. Misissuinermi nunarput tamakkingajavillugu peqataasoqarpoq. Misissuinermili akissuteqartut amerlanerpaat Nuummeersuupput. Soorunami taanna akiuminaassinnaavoq ila imaat aperinnginnatsigit kisianni uani takorloorneqarsinnaavoq immaqa Nuummiut misigisimagaat mittarfissuaqalernikuugatta immaqa qanittutut arlaatigut susoqarnissaanut taanna takorloorsinnaavara immaqa peqqutaasinnaasoq. Meeqqama siunissaat ernumassutigaara tassa aamma taanna arlaleriarluni eqqartorneqarpoq. Misissuineq una immikkuullarissuusoq siullermeerutaasorlu aamma oqaatigineqarpoq. Una misissuinerput tassa soorunami pingaarutilerujussuuvoq. Taamatut pisoqartillugu inuit qanoq qisuariartarpat ila taanna pingaarutilerujussuuvoq saniatigullu aamma assigiinngitsunik nunani tamalaanut allakkianut saqqummiunneqarumaarpoq. Innuttaasut peqqissusianik ilisimatusarfik Københavnimi Nuummilu immikkoortortaqartoq 1990-ikkunnili assigiinngitsorpassuarnik misissuisarpoq. Danmarkimi naalakkersuisunngortitsiniarnerit suli ingerlanneqarput. Nunatsinniit qinikkat Mette Frederiksenimut piumasaqaatitik saqqummiuppaat. Udenrigsområdet, der skal vi have meget mere beføjelse. Naaja H. Nathanielsen aamma Qarsoq Høegh-Dam Mette Frederiksenip ministeriunertut amerlanerussuteqartunit toqqarneqarsinnaaneranut sunniuteqarnavianngikkaluartut piumasaqaateqarput. Danskit kræftimik nappaateqartunut neqeroorut kalaallinut aamma periarfissaalernissaa Inuit Ataqatigiit ilaatigut piumasaqaatigaat. Det mener vi vil være en klar forbedring af eksisterende vilkår for. Tamanna inuppassuarnut atugassarititaareersunut pitsanngorsaattaangaatsiassasoraarput. Peqqinnissaqarfik 1992-imit nunatsinnit akisussaaffigineqalersup sooq Danmarkip suli tapersersortariaqarneraa pillugu apeqqut Naaja H. Nathanielsenip ima akissuteqarfigaa. Det er også et dilemma. Altså, det er det jo helt klart, og Tamanna akunnattoorutaasoq aamma ersaritpoq. Peqqinnissaqarfik ilaatigut nungullarsimasoq tigugipput nassuerutigisariaqarparput. Naalagaaffeqatigiinnerullu iluani inuiaqatigiinni naligiinngisitsingaatsiarneranniilluta. Og vi er bare i en situation, hvor det lige nu skaber en enorm ulighed. Taamaattumik naligiinnerunissaq pisariaqartoq Naja H. Nathanielsen isumaqarpoq. Og der står jo sådan set, at hele formålet med at ligestille os i grundlovsændringen i 53 Tunngaviusumik inatsisip 1953-imi allanngortinneqarnerani taamani ministeriunerusimasup naligiisitsisoqarnissaa siunertaasoq oqaatigaa. Maannakkulli naligiittoqanngilaq. Naalagaaffeqatigiinni atugarissaarnerup qaffasissusaani assigiinngitsorujussuaqarpoq. Arnat piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiivigineqarnissaannut suliap naammassineqarnissaa Naleqqameersup Qarsoq Høegh-Damip ilalerpaa. Danskillu naalakkersuisunngortitsiniarnerannut aalajangeeqataasussaanngikkaluarluni angusaqarluarnissamik ilimasuuteqarpoq. Tassa isumaqatiginninniarnerit suli ingerlapput, taakkua ataqqisassaapput, tusagassiorfitsiguinnaq ingerlanneranni. Kisianni oqarsinnaavunga Kalaallit Nunaat ataatsimoorusaqangaatsiartumik nipeqarnera taanna ersarissumik angunneqarpoq. Taamatuttaaq misigisimanarpoq arlaatigut angusaqarfiusinnaassasoq aalajangiisuunngikkaluarluni. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsiniarnermi isumaqatiginninniarnerit Atlantikup avannaani sinniisut qaqugu ataatsimeeqatigineqaqqissanersut suli ullulerneqanngilaq. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Amerikamiup milliardærip Ronald Lauderip Donald Trumpimut Kalaallit Nunaanik pisisariaqarneranik isumassarsititsisup Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Avaaraq S. Olsen siorna novembarip 20-anni ataatsimeeqatigaa. Tusagassiorfiup Finansip mailikkut allakkat pissarsiarisimasani tunngavigalugit tamanna saqqummiuppaa. Ataatsimiinneq tusakkat naapertorlugit aningaasatigut aningaasaliissutissanut tunngassuteqartoq Finans allappoq. Borgmesteri Sermersuup attaveqatigiinnermut pisortaa Ole Jacobsen kiisalu Lauderip inuussutissarsiornermi suleqataa Giuseppe Chiran Ronald Lauderilu ataatsimiinnermi peqataapput. Ataatsimiinneq suliffeqarfiup iluani allagaatsit naapertorlugit inussiarnisaarluni pulaarnertut nassuiaatigineqarpoq. Ataatsimiinnermi peqataasut imminnut ilisaritinnissaannik nunaqartunullu isumalimmik qanoq aningaasaliissuteqarnissaanik ilaatigut sinaakkusiinissamik oqaluuserinninnermik siunertaqartoq nassuiaatigineqarluni. Umiam makku nunaanni Kangerluarsummilu qaqqat piffissami aggersumi qanittumi annertuumik sisoorsinnaanerat ilimanaateqanngitsoq nakkutilliisut naliliisut Naalakkersuisut allapput. Taamaasilluni inoqarfinnut navianaatilimmik tassaartoqarsinnaanera piffissami kingullermi alapernaarsuinerup takussutissaqartinngikkaa qaammammoortumik naliliineq nutaap tamanna ersersippaa. Qaqqalli nakkutigineqartut sivinganerini ujaqqat nakkaasarsinnaapput sisoornerillu annikinnerusut pisinnaallutik. Nunamiikkaanni imaanniikkaanniluunniit sumiiffinnut pineqartunut qanillattornissaq inassutigineqanngitsoq naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Suliniut Ilimmarsaaneq inuit innarluutillit oqaaseqartartoqarfiata Teliup aallartippaa. Innarluutilinnut eqqortumik sullissinerunissaq pisinnaatitaaffiillu kommunini sullissisunut susassaqartunullu ilinniartitsissutigineqassapput. Ersinngitsumik innarluuteqarneq. Kommuneqarfinni innarluutilinnut eqqortumik sullissinerup amigaataasarnera inuit innarluutillit oqaaseqartartuata Qivioq Løvstrømip ernumanarneqarpaa. Ernumanarami takusinnaallugu saaffiginnissutit aallaavigalugit sullissineq, sullissinermilu ajornartorsiutit annertusimasut. Innuttaasut tassa taakku misigisarsimagamikku. Eqqortumik sullinneqarnissami unammiillarnartut Teliamut saaffiginnissutigineqartartut 2022-miit 2024-mut amerlanerat Teliamiit maluginiarneqarpoq. 2022-mi saaffiginnissutit 20 procentii, 2023-mi 39 procentit, 2024-milu 17 procentit eqqortumik sullinneqannginnermut tunngassuteqartut Tiliumiit nalunaarusiarineqarput. Taamaammat ingerlaannaq taanna paasigatsigu aallartikkamalu aalajangernikuuvugut Ilisimatusarfimmi socialrådgiverimik ilinniartunut taavalu aamma SPS-imi ilinniartitsisalerniarluta. Taanna angunikuuarput. Maannalu kommuneqarfinni sullissisut tullinnguutut inuit innarluutillit oqaaseqartartuat oqarpoq. Massakkut aamma sulisut, massakkut sullissisut, taakkua aamma angusussaagatsigit, taamaammat pikkorissaaniarluta aamma aalajangernikuugatta nuna tamakkerlugu kommunini. Innarluutilinnut sullissinermi inatsisit pisinnaatitaaffiillu nalornissutigineqartarnerat Qivioq Løvstrømip assersuutigaa. Assersuutigalugu meeqqatut kisimi isigineqassanersoq immaqaluunniit meeraq innarluuteqartutut aamma isigineqassanersoq, taava akisussaaffik sumiissava, kikkut akilersussavaat. Tamakkukujuit nalorninartarsinnaasarsimapput. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasut sunik periarfissaqarnersut ilisimatitsissutigineqarneq ajornerat aamma maluginiarneqarpoq. Tassa ilisimatinneqarsimanngillat tassanngaannartumik inuttut innarluuteqalersimallutik. Soorlu kræftersimagaanni immaqaluunniit milukartoorsimagaanni. Taakku kingunipiluutaat ilaatigut inuuneq sinnera tassa pigineqartarami. Piginnaani killisitsillutik. Taamaasillunilu aamma inummut innarluutinngortarlutik. Tiliumeersut Kommuneqarfinni innarluutilinnut sullissisunut peqatigiiffinnullu pikkorissaajartorlutik angalasussanngornerat aningaasaateqarfiit aningaasaliinerisigut piviusunngorpoq. Iluaqutaanissaalu Qivioq Løvstrømip qularutiginnginneqarpaa. Pingaartilluinnarparput una suliniut ingerlalluarnissaa, angalanissarpullu taavalu aamma ilinniartitsinissarpullu aamma qilanaarinngarparput. Tiliumeersut Avannaata Kommunia siulliullugu maajip qaammataani angalaffiginiarpaat, taavalu Kommune Qeqertalik maajimi juunimilu angalaffigissallugu. Kommuneqarfiit sinneri ukiup tulliani aamma tikinneqassamaarput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. ایران به یک پیروزی عظیم دست پیدا کرد. Iran USA-lu sapaatip akunneri marluk sakkuaakkunnaarallarnissamik isumaqatigiissuteqarput. Israelip Iranimut sapaatip akunneri marluk saassussinnginnissaq aamma akueraa. Hormuzip ikerasaani umiarsuit saassunneqaratik isumannaatsumik angalasinnaanerat sakkuaakkunnaarallarnerup atuutiinnarnissaanut piumasaqaataasoq USA-p præsidentianit nassuiaatigineqarpoq. Hormuzip ikerasaani angallanneq Iranip sakkutuui ataqatigiissaarisoralugit ingerlanneqassasoq Iranip nunanut allanut ministeriata uppernarsarpaa. Tullinnguupporlu USA-p Iranillu isumaqatigiinniarnissaat. Pakistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Islamabadimi tallimanngorpat pissasut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Sir, is Tuesday your final deadline? USA-p præsidentia akitsuusersuinissamut siorisaareqqippoq. Nunat Iranimut sakkussianik nassiussisut 50 procentimik akitsuuserneqartassasut inoqatinut attaveqaqatigiittarfimmini Truth Socialimi ullumi allappoq. Nioqqutissallu Amerikamut eqqunneqartut 50 procentimik akitsuuserneqartarnerat ingerlaannartumik atuutilersinneqassasut aamma allappoq. Israeli Libanonimut qaartartumeerisaqattaarluni suli saassussisaqattaarpoq. Aajukulu Libanonimi illoqarfiit pingaarnersaani Beirutimi ullumi assilisat. Israelip Hizbollallu marsip aappaaniit sorsunneranni inuit 1500-nit amerlanerusut toqutaapput, inuillu 1 millionit qimagussortariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Maanna qulequtarisatsinnut saassaagut. Tassa biilerlutik angiortumik angallassisartut iliuuseqarfigineqartariaqartut Nuummi taxartartoq isumaqarpoq. Biilerlutik angiortumik angallassisartut, tassa peraattarsanik taaneqartartut, taxartitsisutulli malittarisassaqannginnerat pillugu taxartitsisut ukiut marluk matuma siorna akerliussutsimik takutitsipput. Peraattarsaqarnera qanormita sunniuteqartarpa? Tassa malugisarparput ullut ilaatigut biilit amerlasimagaangata. Tassa piratit, uanga isaatitsiniarnittut assut malunnartarpoq, isertussaagaluit ullormut aalaakkaagajuttartorujussuugaluarami ilaanni appariataartarpoq pirateqarpallaaraangat. Taxartitsisut ukiut marluk matuma siorna akerliussutsimik takutitsineranniit suli maannamut allanngortoqarnikuunngilaq. Taxartitsisullu tamanna qanoq isumaqarfigineraa aperaara. Assut taannartaa aamma uggornarpoq. Ila, akileraarlutik isertitassarigalugit ilaanni pinngitsoorneqartarput taamaalillutik. Ila, uanga maleruagassat malillugit ingerlavugut. Ukullu pirattaxit ingerlaartarput, naluarput qanoq aningaasanik isaatitsisarnersut, taakkulu akileraaruteqartarnersut. Taxartitsisunngorniaraanni piumasaqaatit arlaqarput, soorlu biilit sillimaserneqarsimasariaqarput, inuussutissarsiutigalugu inunnik ingerlatsisinnaanermut allagartaqartariaqarpoq, minnerunngitsumillu pinerluuteqarsimannginnermut allagartaqartariaqarpoq. Pirattaxartitsisut taxartitsisutulli malittarisassaqannginnerat Paulip ima oqaasertalerpaa. Ingerlaannaq taxartitsisunngorsinnaanngilat, taakku piumasaqaatit sisamat tallimat piginngikkutsigu. Kisianni pirat apeqqutaanngilaq tamakkoqarnersoq taakkununnga. Naluarpullu qanoq sillimasertiginikuunersut ila ajutoortoqassagaluarpat. Akerliussutsimilli takutitsineq suli maannamut kinguneqannginnera pissutigalugu oqartussanit soqutigineqanngitsutut misigivoq. Akerliussutsimik takusitsigaluarpugut kisianni kinguneqanngitsutut isikkoqarpoq. Tassa imaappoq. Immaqaana soqutigisimanngikkakka taxartartut inatsisiat suliarineqassasoq. Iliuuseqartoqartariaqarsoraalu. Uanga tassa neriuutigivara iliuuseqartoqassasoq. Soorlu malitassaqalerluta inatsisinik. Ilami inatsiseqanngippat qanorluunniit iliorsinnaagami tamakku. Yes. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumiit takutissinnasagut, aqagu allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.